Santabi godang ma loloan na marlas ni roha di hamu hulahulanami Purba na ro sian Dairi. Mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamu rajanami. Di na ro hamu songon na mangudur anakkonta nangkin sian bagas joro ni Tuhanta sahat tu pogu ni alaman on. Sian hami songon hulahulamu Sinabutar, dison adong tarpatua hami rajanami. Songon lompan mangan i ma tudutudu sipanganon. Didok natuatua, ndang suda pulung inna langkot jadi palia. Ndang suda ada baenonku hulahula pambahenan na so sadia. Mamasumasu ma hamu rajanami. Sai rumah tangga na denggan anakkonta on di tano parserahan songon i nang di tinggal di Limbong on. Tung songon i pe rajanami, las ma rohamu, mauliate ma. Tajalang ma. Mauliate ma, Amangboru. Suhut. Iya. Jadi suang songon i ma, songon na mamalosi na binahenmuna, hami pe tong sesuai na tahatai di angka na uli na denggan i, tong ma pasahatonnami siluanami jo tu hamu di ombas on. Asa mangarade ma hamu angka amangboru songon hatanta di ari na salpu. Gabe tulang, gabe. Sahat ma tu Ama Lasron, ai dia nangkin? Laho ma hamu tusan. Ai dia na Lasron i? Na Lasron Sijujung Ampang. Hundul hamu ito. Di siambirangan, di siambirangan hamu. Sada ma muse tu Parsagala. Tu Parsagala sada. Nian, nian, disan inang, disan inang. Sada nai. O, Ama ni Petrus. Ama ni Petrus. Dison, dison, dison inang. Apas tulang. Sada nai, sada nai. Jalo Sianturi. Nah, jalo, jalo. Nunga be? Ai ma tulang. Jadi songon i ma angka raja ni amangboru. Tung songon i pe na huboan hami siluanami di pinggan na hot dengke sitiotio. Anggiat ma tu angka ari na mangihut on, tiar panaimuna, tio pardalananmuna. Antong songon na situatua do dohononnami, diiris ma timbaho, dibaen tu salean. Horas ma hamu na manjalo, tu sehatna hami na mangalean. Emma tutu. Simonang-monang ma. Songon i ma di tulangnami, di siluamuna tu beremuna tulang, pasahat hami partingkian di hamuna. Jadi songon i ma di hita Lumban Gaol, Toga Marbun, Toga Sipaolon. Tarlumobi tulangnami Raja i Simamora, rap pasahathon hita tulang. Beta, gabe horas, eta, eta. Sambil ma huboan hamu jo boru. Ison ma baen jo, tulang. Daong inna tulang on. Dos rohanta. Itiop ma jo inna. Dos rohanta. Nang na piga. Oh, jadi mauliate ma. Jadi songon i ma di ho bere Sinabutar dohot di berenami boru, ise tu goarmu ito? Mauliate ma. Las ni rohanami tulangmu marga Lumban Gaol. Ro hami mandapothon ho bere. I ma naung tangkas manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian Debata marhite naposona i. Parhitean ni tangiangnami berengku hasian. Dison hupatupa hami indahan las, indahan sipailohot di atas ni pinggan pasu. Lohot ma panggabean, lohot parhorasan, dipasupasu Tuhan i. Na marsiangkup ma i berengku na burju, di dengke simudurudur. Asa sauduran ma hamu tu dolok, sauduran nang tu toruan. Dengke sahat on bere hasian, dengke gabe, asa tung anggiat sahat gabe hamu sahat tu na saur matua. Ala ni i, dohononnami ma antong songon hata ni na matua. Asa tintin ma na tinopa, golanggolang i ma denggan pangarahutna. Molo songon on pe na boi tarpatupa hami tulangmu marga Lumban Gaol, Debata ma na pasingkophon pasupasuna. I ma tutu. Tasalam. Sahat ma tu tulang nami Saragi. Olo, dua i hula-hulaan. Baen ni pangula ni huria. Idi. Yang bermerek Saragi. Dison lae dohot itongku. Diboan hami di bagas pinggan na hot dengke simudurudur mardongan indahan las. Alani sadari on nunga hot ho, hot ripe marrumah tangga marhitehite pamasumasuon na sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Las ma roham mandalani ngolu parrumatanggaonmu tu joloan on. Jala rap udur hamu tu dolok tu toruan mangalugahon rumah tanggamuna asa gabe anak siparbagaon hamu, gabe rumah tangga sitiruon di adopan ni Debata nang songon i di adopan ni angka keluarga. Hata ni dengke, tintin na tinopa denggan ma i dibaen sobuna, tung songon on pe dengke na tarpatupa tu hamu na dua. Amanta Debata ma pasingkophon pasupasuna. Emma tutu. Tajalang ma. Jadi, asa dibaen parpanganon, sahat ma tu pangula ni huria, baen hamu ma tamiang, amang. Asa marsipanganon hita, jumolo hita mandok mauliate tu Tuhan. Tapahohom martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Ale Tuhan Debata parholong roha, Ho do na husomba hami di bagasan jala marhite goar Anakmu Jesus Kristus. Huhamauliatehon hami holongmu na suksuk, na hujangkon hami di tongatonga ni parsaoran on. Lumobi ma ale Tuhan di na marlas roha hami mangudurhon anak dohot boru ni huriam, di na uli rohanasida patupahon pardongansaripeon na imbaru. Tuhan, tumpak pasupasu ma pardongansaripeonnasida, gabe rumah tangga na daulat, na tongtong marhaporusan tu Ho. Nunga marpungu hami dison na marsihaholongan, na nirahut ni dalihan na tolu, tongtong tu Ho pasahatonnami parsaoran on, gomgomi, tiroi di bagasan pandonganion ni Tondim, asa di na mamuhai sahat tu manimpuli ruhut paradaton parsaoran holong di ulaon on, tongtong ma martupa di bagasan dame dohot las ni roha. Di na mangula ma hami satongkin mamparsaulihon sipanganon pardagingon, tumpak pasupasu ma korhon hahipason tu pamatangnami ganup. Asa parbadiai ma hami Tuhan di sude hahurangannami. Anggiat tama hami di adopanmi manjangkon pasupasum. On ma tangiang elek pujiannami, na hupasahat sian nasa rohanami, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Molo parsolam amang sabar jo da. Parsolam sabar jo. Asa sam-mansam jo mardalan amang dohot hamu inang. Tor buat ma jo, na tu tulang ma jo buat parjolo, Bu. Sasanga dohot sulang i annon, na tu tulang i dia. Di dia nangkin na tu tulang? Osang. Paima jo, hita. Dia, na di paraman nangkin dia. Na ibuat ho dia do. Tor baen jo amang. Toe ma, boi ma i aha. Na dia. Ima bola jo, bola, bola, bola. Sai tor sahat jo tu paraman. Ndang, ito ma manjama ito. Ina, ina. Buat on ito. Non, non. O, jolo mardalan ma sipanganon. Jolo, baen ma. Jolo mardalan ma sipanganon. Itu parorot, menuju tu parorot. Ala wallang on tadi laho dia do. Mangan ma, mangan. Lak baen ma dohot aha, nian. Nian ma lau ni sulang i baen dua hali unang pola guguk. Nga, nga, nga. Ni on ma di jambar ni paraman, paraman, na sian Toba. Hurang tung na gok ma saluhutna da, di hamu na saluhutna na sian Toba da. Molo panggoraonta i annon tapangke pe. Sahat tu tulang majora. Suhi ampang na opat nangkin namboru tu parorot, parorot dia. Tor banjot so basa tu tulangan. Ai dia parorot i. Ah, paima jo, paima. Ni on ma angka da tulang jambarmuna, angka da tulang nami. Lumban Gaol. Dia on. Tasingkopi parhuriaon, di bagasan parhuriaon jumolo ma hita marende. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende 583. O Debata, tangihon ahu. O Debata, tangihon ahu na marlas roha di jolom. O Debata, tangihon ahu na marlas roha di jolom. Mauliate ma siala basabasa. Ai nasa na adong di ahu tongtong na ro do sian Ho. Ai nasa na adong di ahu tongtong na ro do sian Ho. Martangiang ma hita. Di bagasan kuasa ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Ale Debata Amanami na sun basa, mauliate ma di Ho ale Tuhan, di denggan ni basam naung hilalahon hami apala di ombas on. I ma ale Tuhan, di las ni rohanami apala di tingki on, lumobi ma i di bona ni hasuhuton. Marhite i ale Tuhan, i ma di ari sadari on naung dipahot Ho sada ripe na imbaru di tongatonganami apala di tingki on. Alani i ma ale Tuhan, anggiat ma ripe na imbaru on gabe ripe na daulat, ripe na saret, na gabe marlas roha nasida di tonga keluarga nasida. Tuhan, nangkin nunga parsalihon hami sipanganon siinumon na pinarade ni hasuhuton. Antong ale Tuhan, pasupasu ma i asa mangkorhon hahipason gogo na imbaru di hami. Di na marudut dope ale Tuhan di ulaonnami on, hombar tu adat paradatonnami. Alani i ma ale Tuhan, Ho ma na mangalehon dame di hami saluhutna, asa anggiat boi mardalan ulaon on di bagasan holong na sian Ho i. Hupuji hupasahat hami ma goarMu marhite AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Las ni roha ma saluhutna di bona suhutnami Sinabutar songon i nang Raja i Purba. Hami sian huria pataridahon na sisada las ni roha do hita, sisada tangiang di parsaripeon na imbaru na pinungka ni anak dohot boru ni huria i. Hami atas nama huria Stasi manang Gereja Katolik Stasi Limbong mengucapkan selamat tu pasangan na imbaru. Sasintongna ingkon ison do annon hamu annon tindang ate, jongjong da. Las rohanami, tangiangnami, anggiat ma ditumpahi Amanta Debata parsaripeonmu gabe rumah tangga Katolik na daulat, na tongtong mangkalashon jala mangkirim huhut ma i hot marhaporusan tu Amanta Debata. I ma sian lunggu, dongan salunggu ni bapa omak na hinan songon i ibotom na i Petrus, ama ni Petrus. Hot do hami marsihaholongan nuaeng di bagasan huria i, jala tangiangnami pe hot do anggiat tongtong hamu di bagasan hadengganon. I ma hata na donok, adong annon na Adong songon dia gok ni roha, las ni roha na pinatupa ni lunggu i, songon tanda panumpahion holong sian lunggu i. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Boti ma sian lunggu, pinasahat ma tu punguan. Adong dope punguan ina. Sada hata ma sian punguan ina, laos i ma paningkopina sian huria saluhutna. Horas ma di hita, mauliate ma di Debata. I ma hatanami. O, adong dope na silua muse, las roha. Ale Tuhan, sai tatap ma punguannami on, sai lehon ma pasupasu. Jadi songon i ma di bona suhut nami, raja i Sinabutar songon i nang raja ni hulahula Purba. Hami sian huria Stasi Limbong Katolik Santo Fransiskus manghamauliatehon saluhutna i di angka holong na pinatupamu. Anggiat tu joloan ni ari manumpak mamasu Amanta Debata tongtong marsigomgoman badan nang tondi, tangiang marsitangiangan hita anggiat tongtong di bagasan gok parsaulian. Antong mangido ma hami jongjong ma hamu asa ro hami manjalang hamu, bona suhut, huhut ma i maminta hami tu pande nami. Pengantin unang jo tu jabu, tu son ma jo hamu asa hujalang hami. I do. Unang tegang-tegang ate amang Purba raja i. Songon i ma di parmusik nami. Pataridahon las ni roha nami, ro ma hami sian huria Katolik Stasi Limbong di na laho pasahathon na uli na denggan maradophon bona suhut. Baen damang ma na lehet tortoran i. Mauliate ma di hamu pangula ni huria Katolik, songon i nang angka inanami parari Kamis. Lunggu ni Katolik, Molo sian hami bona suhut, angka amang dohot hamu na inang, di na ro hamu nangkin songon na pasahathon hata ni Tuhanta tu hami, tarlumobi tu anaknami dohot parumaennami. Sai anggiat ma tutu rumah tangga na denggan anakkonta on. Asa boi denggan maradophon, maradophon hamu pangula ni huria dohot angka lunggu. Tung songon i pe rajanami, na boi tarbahen hami songon panempuli ni hamu, songon na dipasahat hamu nangkin, songon silua ni tanganmu, sai anggiat ma tutu gabe tungkot inda landit di anaknami dohot di parumaennami, asa boi denggan rumah tangga nasida, angka na di tano parsialangan songon i na tinggal dison. Tung songon i pe amang pangula ni huria dohot angka ina, songon i ma hata sian hami, sai lean Tuhan ma di hamu angka ganjang ni umur, mauliate ma. Baen hamu amang hasahatanna i. Jadi hami mangido waktu saotik ate tu hamu angka hulahulanami. Kebetulan songon on. Alana di STM nami on manang mitra kerja, boi ma dohonon nami rupani ito on, on ma siampudan ni STM nami sian ina na so marhaulian. Jadi di bagasan tingki on, harat roha ni STM-ta nian ketua, ingkon dohononmu do hata, on nama siampudanta do bah. Ingkon meriah do baenonmu on. Hatahon ma. Mauliate ma tutu di punguanta. Parjolo mauliate ma, selamat berbahagia ma didok hami tu ito boru Purba dohot lae niba Sinabutar. Ala nunga dijalo hamu nangkin pasupasu parbogason sian joro ni Tuhanta i. Ba sai anggiat ma gabe keluarga sitiruon tu joloan on, keluarga ni halak ito di tongatonga ni keluarga, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Jadi dison ito ro do hami sian punguanta, Punguan Marsada Medan. Jadi songon na biasa, adong dison kado na sian punguanta, tung na gelleng pe ito, las ma roha ni halak ito dohot lae manjalo. Sai anggiat ma tutu songon, sai anggiat ma tutu sai lamu lancar ma sahat tu pesta, tu sore ni hari annon. Mauliate. Adong dope tatambaon? Inna ma. Oke. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Amanta Raja, suang songon i nang inang soripada saluhutna hamu na huparsangapi hami di bagasan tingki on. Parjolo sahali, tu lae niba dohot ito niba, selamat berbahagia ma jo parjolo ito. Molo boi nian sai jumpang na duma nyambut hami, siampudan nami ma hamu nuaeng. Molo siampudan baoa piga nai na so marhamulian dope? Angkat tangan jo. Pahatop hamu ate. Jadi ito, di haroro nami on memang ito, memang molo sian STM-ta do nian ito, huboto do songon dia ni roham itongku. Alai boha baenon. Mangantusi ma ito. Molo arsak tu hian iba ni ito, tarlumobi di daerahmuna on, daerah wisata, mungkin ro do sude on. Ale, on ma ra mungkin ari na uli ari na denggan itongku da. So tung mangkurangi rohamuna, palias. Ndang na alani pilih kasih manang songon dia. Diusahahon do ro. Sude hutogihon hami do. Alai, i ma jolo tingkina itongku da. Jadi sidohononku tu laengku, tu ibotongku, di naung manjalo pasupasu hamu sian joro ni Tuhan, tangiang sian loloan na torop, molo pangidoan nami tu Tuhan, sai denggan-denggan ma rumah tanggamuna on. Aha pe na sininta rohamuna, ba sai ibege Tuhan ma. Na mandalani rumah tangga itongku, godang liku-likuna. Alai, pos ma rohamuna ito, molo didulu hamu do harajaon ni Debata parjolo ito, jumpa do na niluluan, dapot do na jinalahan. Molo adong pe angka na hurang denggan, lae, nion ibotongkon, pansarina na gogo do on. Ndang iboto on loja. Haru au sendiri angkat tangan mamereng on. Angkat tangan. Huboto songon dia lokasi ni on, mambuka apotik ni on. Alai itimpuhon do angin udan haba-haba pe itoluhon do torus. Memang wanita petarung do molo on. Jala lae, godang do mandapothon ibotongkon. Alai muntul sude, holong hulai do na mampan. Jadi secara pribadi lae, naeng marpanungkun do au lae, aha do ibaen lae ajaran goyang ni lae? Jujur lae. Godang. Alai hubereng muse tingki on lae, bah, lengkap do hape pemenangna hape di antara na lae rohangku. Berarti lae tergantung ibereng itongku on. Jadi lae pe betul-betul ma nian laengku mambina sada rumah tangga laengku. Tarlumobi dison adong dope siampudan dua nai on. Parsiajaran ma on lae. Molo bagak lae. Alai molo istilahna cekcok do hamu lae, halak on pe mungkin mabiar do mangoli on. Yakin do au on, i dia jolma ni on dua. Nah, jadi songon i ma ito, songon i do hita kan ito kan. Jadi molo tung pe ito na tarbaen na ito, dison hupasahat hami on ito. Songon dia pe di sini on ito, unang ibereng ho isi ni itongku da. Jadi dohonon ma songon tu tujuan ni ito. Balintang ma gabe tumundalhon sitoloan. Arimuna ma gabe molo hamu nunga marsipaolooloan ito da. Jadi molo tung pe on istilahna itongku, boi huthon hami on tarsongon pardalan ni adat on selanjutna itongku. Ndang na mangkurangi sanga itongku. Alana adong i Malaysia, adong sian Jepang pe ro do on. Nyo par Jepang do on i Budiang. Da ito da. Jadi songon i ma, songon i, i na matanta sude kan. Jadi amang pande nami, naeng pasahathon ole-ole ma hami. Asa baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Hamu pe nangkaning hubereng hami, ipatortor hami do, ipatortor hamu do anak lae nami on, iboto nami on. Na menurut na biasa hami amang, hami pe naeng marembas-embas nian satongkin jo. Ai adong hata ni halak on songon on amang. Alana angka na ro on memang angka dongan pengusaha do inna. Jadi naeng do inna baenon inna tangan ni pengantin on marbunga-bunga. Mauliate amang, alai pasimpel hita ma. Gabe amang, gabe, gabe, gabe. Di hita. Unang adong mambaen na balau ate, holan na mambaen na balau, sian ni na mera sude. Da, holan na do boi na biru da. I do. Na mera. Kecu-kecu endena inna. Angka na so mangoli dope, parroson. Asa tor mangihut. sude partingkian ito, di mana ito da? Songon on, parumaen, tarlumobi anaknami, dok ma jo hata saotik, parumaen. Gabe, gabe. Ai ma tutu, parjolo sahali, mandok mauliate do hita tu Tuhan pardenggan basa i, ala boi tongtong mardalan ulaonta on, sampe satonga dalan dope, agak dohot cuaca. Jadi, tu angka dongan sapunguan, angka uda, ito, kakak dohot angka dongan. Mauliate godang, mauliate godang do pasahat hami tu hamu ito. Di angka tarida tutu hasadaon ni rohamuna ro tu ulaonnami on, ro hamu sian luat na dao lam mandapoti dohot mandohoti, mandalani, jala mangalehon angka poda na uli, na denggan na laho gabe bohalnami mambuka rumah tangga. Jadi, mauliate, mauliate hupasahat hami tu sudena. On pe ito, angka dongan sapunguan, molo tung pe naeng mulak hamuna tu luatta be, tu bagasta be, Tuhan ma na mangaramoti pardalananmuna be, sahat tu bagas, sahat tu bagasna be, dohot di bagasan las ni roha dohot hahipason. Botima, mauliate. Songon na manambai otik nai hata ni parumaennami. Di hamu dongan sastem ni parumaennami. Mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamu angka amang dohot hamuna inang. Di na ro hamu songon na mangadopi pesta ni parumaennami. Marlas ni roha hamu ro sian na dao, nang hami pe angka songon simatua ni parumaennami on mangido maaf nai tu hamu. Nangkin hutangi hata ni laengku dua nai na so marhasohotan, molo sian hami pargelleng umum mandok, sai mudah-mudahan ma jumpa rongkapna. Asa boi marlas ni roha hita tu ari na naeng ro. Nang laho mulak pe annon hamu angka amang dohot hamuna inang, sai Tuhanta ma na mangiring-iring hamu di pardalanan. Sai sehat ma hamu sahat tu tonga ni bagasmu. Nang hami pe tinggalhon hamu di Limbong on, sai Tuhanta ma tong na mangiring-iring hami. Mauliate ma. Amang parmusiknami. Gabe, gabe amang, gabe. Baen ma hasahatanna i, ampe ahu sitio-tio. Ampara niba Pajenni ro jo son. Cocok ho ah. Alana ho do usan do ba au. Tu dia wantusi. Iya, daong ba. Ai ala ho do usan ampara si ho do jo. Sokku tu donganku ba. Masih ajar-ajar kita. Suang songon i natuatua ni hutanami dohot saluhutna tahe na huboan hami. Teristimewa ma di borunami, mangarade hamu isi lae amangboru, asa adong suruonnami di angka na hombaran on. Songon i ma sahat ni hata di hita, parjolo ma mauliate. Dongan tubunami na dison, haha anggi dolinami. Boha angka raja ni amangboru, hutarushon ma pangkataionnami jo, sahali mangalusi ma hamu annon. Jadi songon i ma di hita na maranggi na sian Sidikalang dohot na dapot hami dison. Antar songon i ma roha ruhutna, songon i ma lehekna. Molo pe parjolo hita na marsirenggetan, las ma rohanta disi. Ala na torop do hita ditubuhon inongta. Didok rohangku, dos ma rohanta na mambuathon hita di ulaon on, songon dia ma tordingna, songon dia ma unena, asa sada hita sisada ina, songon i ma hupasahat di hita saluhutna. Tajagarhon naning parhata hita. Doli, tandokmi do tandokku, papandokkonmi do pandokku. Sandok hupasahat ma tu ho, doli. Mauliate anggi, songon i ma muse, kebetulan molo tung pe anggi doli sarupa do hamu, atik boha adong dison abangku sian tuan di dolok, asa dos rohanta. Suang songon i, boha bahenon angka haha anggi na dison. Ala sidapot solut do na ro inna natuatua. Nga untama ra hamu molo hupasahat hami tu hamu na gabe mangalusi pamoruonta di ombas on. Pasahat hami jo tu hamuna haha angginami na adong dison. Mauliate raja doli. Songon i ma, nitahi nibege, nitatap nitailihon. Tong do sundungna tu na di rohanta i. Jadi dos ma rohanta disi, sada ma hita ate. Mauliate, songon i ma angka raja ni amangboru, molo hami nunga sada be laho adapanmuna mangkatai. Songon i ma hupasahat hami tu hamuna. Mauliate raja nami. Di hita, tarlumobi hita na marhahamaranggi. Pomparan ni Silahisabungan. Ala naung sahat nama hita, dok hita ma hatanta. Sahat ma muse tu hulahula nami, sian bona ni ari sahat tu tulang nami Saragi. Raja nami, hami mangido panuturion sian hamu, tuturi hamu hami, ompung doli, ompung boru, songon i ma hata sian hami, pargellengmu Sinabutar. Gabe ma jala horas amangboru. Anggo tording ni ulaon hamu do botosa. Alai manang dia pe annon angka na porlu bagen paniroion sian hami hulahula, singkop ma disi. Mauliate ma. Jadi santabi ma jo amangborungku Raja Sinabutar. Amangboru. Olo. Santabi amangboru. Asa tor pajumpa nian mata ni ihan tu mata ni dohoton. Sanomar tonga ni bagas ma amangboru ate. Asa tor marsiadopadopan hamu na marhulahula na marboru i. I ma nian pangidoan amangborungku na burju. Parjolo sian hami ma raja nami ate. Santabi godang ma loloan na marlas ni roha. Parjolo sahali mauliate ma tadok tu Amanta Debata, ala dilean hahipason di hita ganup marsadasada. Boi hita marlas ni roha di pogu ni alaman na marsahat na martua on. I ma na marsiala, na manjalo pasupasu pardongansaripeon nangkin anakkonta sian bagas toru ni Tuhanta. Alani i raja nami, di na ro nangkin hami songon pargellengonmu Sinabutar, songon pasahathon tudutudu ni sipanganon tu hamu raja nami. Tung songon i pe nangkin tudutudu ni sipanganon na boi tarpasahat hami tu hamu hulahula nami Purba dohot di tulang ni parumaen nami. Mauliate ma di hamu raja nami, sai tangiangkon hamu ma tarlumobi di anakkonta, sai dapot pagpaga na lomak ma i di tano parserahan, asa boi denggan bahenon na maradophon hamu hulahula nami Purba. Songon na nidok ni natuatua ma raja nami, sititi sigompa inna, golanggolang pangarahutna. Tung songon dia pe na boi tarpasahat hami nangkin tudutudu ni sipanganon tu hamu simatua nami Purba, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Gabe raja nami. Mauliate di saluhutna i antong na marsimadu ala tarsipanganon ma hita. Alani i di angka raja ni amangboru nami, di saluhutna na pinatupamuna i, nunga butong hami mangan, mahat marlompan. Olo raja nami. Di saluhutna i marlas roha do hami mariaia nang tondi nami. Di na pinatupamuna i, anggiat ma tu angka ari na mangihut on siganda sigandua i, na sada gabe dua, na gabe ualu sampulu onom. Di angka pansarian dohot pansamotan tu hamuna. Molo pe na gabe adong na hurang sira di roha nami, ndang adong i amangboru, palias las ma roha nami disi, di na pinatupamuna i. Suang songon i na hupatupa hami dengke sitiotio dohot indahan las di atas ni pinggan na hot. Molo pe songon i na hupatupa hami amangboru, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Molo hurang sira pe i, pasira Tuhanta ma tu angka ari na mangihut on di hamuna panggabean panghorasan. Dilehon Tuhanta ma di hamu angka hot ni angka pansarian. Dilehon Tuhanta di hamu angka tio panaili, tiar tu jae, tiar nang tu julu. Antong sidohonon nami songon ni situatua, bagot do na marhalto, na diagatan di robean. Horas ma hamu manganhon, songon i ma hami na mangalean. Songon i ma sahat ni hata nami, hata on hupasahat jo tu tulang nami. Di hamu raja ni amangboru nami marga Sinabutar. Olo, raja nami. Raja ni amangboru, molo pe holan tu bere nami baoa dohot bere nami boru, hupasahat hami nangkaning parhitean ni tangiang nami i, i ma marhitehite indahan na las, indahan sipailohot, dohot dengke simudurudur i, sai dapot ma angka partingkian amangboru, jumpa ulaon angka na jagar, boi hamu na saluhutna raja ni amangboru nami marga Sinabutar, sirsir patupaon nami marsogot amangboru ate. Olo, tulang. Jadi tong ma songon hata ni na matua, dohonon nami ma ningkopi saluhutna, asa mamolus ma parbabo, manopinopi robean, hipas ma bere nami baoa, bere nami boru na manganhon. Suang songon i ma hami tulangna marga Lumban Gaol dohot tulang nami marga Simamora, singkat ni na patupahon. Sidok boti amangboru. Mauliate ma tulang. Mauliate tulang di hita, adong dope songon na manambai daulat ni sipanganon di natuatua ni huta na huboan hami, di boru nami molo tung adong. Songon i ma sahat ni hata nami tu hamu amangboru, songon na mangkamauliate saluhutna na pinatupahamuna dohot na hupasahat hami, songon i ma hata nami tu hamuna. Ai sambung hamu ma tulang. Manungkun ma hami langsung. Olo, langsung ma. Na uli. Olo. Isi do na hudokkon i angka amangboru. Panongainta, ma mauliate ma tong. Jadi mauliate ma tutu di legan-legan tutur nami marga Purba na maniroi angka ulaonta sadari on, las roha nami. Tarlumobi ma di hamu amangboru nami marga Sinabutar. Di sibahenon ni tangan nangkin palas roha ni bere nami dohot boru nami. Nian anggo na uju i nga ris hamu manjalo dengke na mokmok sian hami hulahulamuna Sinabutar. Anggo sadari on molo tung pe holan tu anakmuna bere nami i dohot parumaenmuna boru na gabe boru nami annon. Las ma rohamuna ate amangboru dohot angka namborungku ate. Hata ni situatua i ma dohonon. Niris timbaho binahen tu salean. Horas ma bere nami dohot na naeng boru nami na manjalo, na manganhon dengke dohot indahan las. Tu Amanta Debata ma pasingkophon angka pasupasuna di hita. Mauliate ma. Horas ma jala gabe di hamuna amangboru nami, raja ni amangboru nami, saluhutna ma tahe hamuna hupandokkon i hami. Mauliate ma di Tuhanta, nunga simpul ulaon manjalo pasupasu parbagason boru nami dohot hela nami, anakmuna dohot boru nami na gabe parumaenmuna. Di siala ni i na manguduti hita di ulaonta di bagasan sadari on, ulaon adat na hombar di habatahonta i. Nunga sahat dison dipasahat hamu songon pinggan panungkunan. Sahat ma dison pinggan na hot, parbue ribu-ribu, napuran maniar dohot ringgit sitio soara. Ima tutu. Anggiat ma tong angka na mangihut on, hot ma di hamuna parhorasan panggabean. Songon hata ni parbue pir on, pir ma tondimu tu angka ari na mangihut, songon i dohot napuran maniar, tiar ma panelimu tu jolo dohot tu toruan. Sada hamu, Ima tutu. Sada hamu di na marhahaanggi, jala horas di angka dohot angka parboruonmuna. Dohot ringgit sitio soara, tio ma tutu angka pansarian di hamuna parboruon nami Raja Sinabutar. Ima tutu. Alani i angka raja ni amangboru, manungkun ma hami di hamuna di pinggan panungkunan on. Na dia ma laklakna, na dia ma unokna, dia ma hatana jala dia ma na nidokna. I ma sungkunsungkun nami tu hamuna raja ni Sinabutar. Mauliate ma raja nami, nunga dipasahat hamu songon pinggan pangalusi, hami pe tangkas ma alusan nami raja nami. Di na balga anakkon nami laho tu tano parserahan. Pajumpa ma dohot boru ni raja i di tano parserahan. Pajumpa ma nasida na dua. Laos dison ma nian mardos ni roha, i ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon nangkin ianakhonta i sian bagas joro ni Tuhanta. Sai mamasumasu ma hita tarlumobi Tuhanta. Sai rumah tangga na denggan ma i di tongatonga ni anakhonta i tarlumobi di joro ni Tuhanta. Amangboru. Jadi songon i ma, buat jo, buat jo aha on, pandonganina on, kantunganta do pasituak ni tonggian dongan. Songon i ma di hamuna, pahompu, natoras ni, songon i ma nuaeng, songon panggohi, manggohi naung gok di ari na salpu, sadia tahe jalo hamu na lewat i? 22 inna halak i. Huingot hera na 20 do, boha do? 22 do. O, tingkos do dibaen hamu sude i. Cukup do annon on asa tajalo do ibana. I do, antong, tema, mauliate ma. Asa halashon hamu gabe jala horas inna hamu. Baen hamu tolu hali tu ginjang parbue pir i. Horas. Horas. Jala gabe, gabe jala horas. Horas. Songon i ma ra panggurgurina. Olo tahe. Jadi songon i do angka amangboru. Songon i do sipata. Ai tong do. Ana mangkojok tingki on. Ala di adatta i nang sodok nga iboto ho amangboru. Intor baen damang ma panggurgurina i, tu au, tu son, son, tolu hami son, sarupa ma i. Gabe jala horas. Jadi boha tulang, tusi nama. Jadi mauliate ma angka raja ni amangboru. Olo, raja nami. Tu panandaion i nama hita. Boha, parjolo do tapangke. Ndang adong paketa ate. Na rehe ate. Pola ma. Didok roha nian, ba boa bukunta i, nga dia. Ai iurupi komandanta on hita na sian Toba. Baen damang ma jo parjolo tu suhut. Ha? Pasahat. Tu paraman, paraman. Paraman, pasahat. Pasahat ma, pasahat. Jalo hamu, paraman sian Toba. Molo hita. Tor molo boi, tor. Amang tua. Paraman on opat, opat nai hamu. Sada ma i da hamu na sian Toba. Dua langsung. Na dia ma alakna, tulang? Nunga. Tu todoan sada. Mahua muse, tu ise, nunga be, adong dope. Todoan sada. Jalo hamu partoba. Tong ma tu hamu. Masuk ma hita tu bapana marhahamaranggi, bapana i marhahamaranggi. Pasahat hamu ma lima. Adong lima hita, Bapa? Lima, lima, lima pasahat, lima. Jalo hamu ma, tulang. Baru tu ompung nai marhahamaranggi. Ala opat ompung nai marhahamaranggi, tolu angka pinomparna, pasahat hamu 12. Jalo. 12. Toga Marbun, Toga Sipoholon, atik tung dia anak ni dainang adong hamu dison. Adong do. Sada inna sada, pasahat nian. Jalo, jalo, jalo inang, jalo inang. Jalo inang, manjalo pe tulang hita, pasahat amangboru. Na maradat do hita. Jalo. Pasahat, pasahat. Tu boru Limbong i. Piga hita dison, inang? Boru Simbolon i. Sada do, olo. Pasahat boru Simbolon i, pasahat. Las pasahat hamu ma. Baru tu jatimarna ma hita. Songon i ma pangidoan. Parjolo, olo amang, i do na hudokkon. Pasahat hamu ma jo tu punguan ni Purba Pargodung. Punguan nami. Godang 60, alai baen ma sigodang-godang nai ma, baen. Sigodang-godang, sigodang-godang nai. Non, non nasida non. Tor las ma roha, horas ala gabe. Tu STM ni anakan. Pasahat, dia nasida, STM. Ise, jalo hamu amang, jalo hamu. Torop STM piga i? Tor baen ma godang. Dison ma hami nuaeng pangidoanmu na mangadopi hamu tulang nami. Tung songon on pe nuaeng tulang, na boi tarpatupa hami naung mangadopi hamu tulang nami. Unang mamereng ala ni balgana tulang. I dope na boi tarpatupa hami angka bere. Martangiang ma hamu tu Tuhanta Debata di tulang. Asa anggiat dipasupasu Debata ni on angka gelleng nami on. Pangidoanmuna on tulang. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan angka na niulana. Songon i ma sidohonon nami tu hamu tulang nami. Hupasahat hami ma tu tulang. Jadi mauliate ma di Tuhan. Las roha nami maria tondi nami. Tarlumobi di tingki on. Tamba pangkat nami di hamu marga Purba. Anggo di boaboa na parjolo, maluli tulang Lumban Gaol. Alai tamba ma las roha nami di tingki on. Ingot hamu di tulangmuna. Na mangubus hamu nuaeng marga Simamora di Bataraja. Jala sada do hami, di parjongjong nami pe on, molo pe marbindubindu manjalo angka parsabaran, alai dijalo tulang panggabean rap jongjong do hami. Di tingki on tutu, di las ni rohanta nuaeng, di naung singkop manjalo pasupasu, pahompu ni baoa, pahompu nami boru. Laos singkop dipasahat marga Sinabutar. Di adat Batakta i tu hamu, laos taruli hami angka tulangmuna, ompungmuna. Holan on do dohonon nami tarlumobi di pahompu nami, di na mamungka rumah tangga na baru, anggiat ma rumah tangga sitiruon i, situbuan anak, situbuan boru, pasupasuon ni Tuhan. Gok di arina, gok di bulanna, tubuan anak nasida, tubuan boru. Alani dohonon nami ma, gohan nami ma hata tangiang, hata pasupasuon tarlumobi di ulaonta sadari on. Tarlumobi di hamu na marhulahula boru, asa dohonon nami songon hata ni na matua na mandokkon. Asa baliga do pagabe, ladingna tinabotaboan. Arimuna ma gabe di hamu na marhulahula boru. Nunga tung tangkas hubereng hami hamu marsipaolooloan. Laos songon i ma di hamu angka na marhahamaranggi, Asa dohononku ma songon hata ni na matua na mandokkon. Asa tampulak ni Sibaganding ma i di atas na patindingan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, tongtong ma marsipairingiringan. Patujolo ni tangiangnami tu pengantin na dua. Asa dohononnami ma umpasa ni ompunami. Ompunami Toga Simamora anakna Purba Manalo Debata Raja. Gok di arina, gok di bulanna, gok di taonna. Tubuan boru ma i na boi pangalualuan, jala tubuan anak ma i na olo gabe raja. Asa husimpuli hami di na paopathon. Asa sahat-sahat ni ngolu ma i, sahat ma i tu bontean, bontean ni Tigaras toho ma i di rondang ni bulan. Leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Horas, horas, horas. Gabe horas, uduti ma amangboru. Masuk, ikuti, ikuti. Jadi, songon i ma ra angka raja ni amangboru mangadopi si Jatimar nama hita. Patupa hamu ma. Gabe tulang, gabe. Songon dos ni rohanta. Pasahat hamu, tulang. Pasahat hamu.